порано кур кески рад, пе дата беше 8 новембро, а ти кердило о 18-то едиција фестивалески Гарав де Муја, а но искупи е Македонијака републикако, кова организингиола котар е романи организација Роману Ило. Кај нај хај гаха бен? А нај ни са во филмите Ромир Косурица? Нај ни ти са ми манифестација? Ано акава фестивали, кота адигардило ано култура ко кер домна АРМ, келдиле дуи театралуне перформансе. Јеке театроски Роману Ило е анавеја злостор никот, коте прекал о театралуно клипе, сикавде е виоленца е назистенги ано логорија е холокаустеске. Романо театро Неджип Менекше Котаро Призрен, перформингија о Дујто Келипе Анија Кајарат, е комедија Праста Палитири Джувли, котар о автори Ри Куни, е реджија котар о Денис Дадале. Ејускупески романи публика денгја буд позитивуне критике тај реплике Машкаро Баро Хасаибе колејаша те конклудина кај е комедија Праста Палитири Джувли, а Джукердили Шукар тај молди сали суперлатив котаро романе артистија, романе акторија, реджисорија тај драматургија е македонијаке. На, кинга овато, од осирини до разлог танди вани трајиса. Шукар, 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 Тама, а Шукар на е секунда. Пангло ја кале перформанца, реагинја ви организаторија кала фестивалеско Данијел Петровски, коте прекал поро персоналуно профилија на Фейсбук, храмингја кај о акторија Котаро Призрен, мотавде о чачутно Келипе, тај баро професионализма ни скена. Е театралуни Келипеа Праста Палитири Джувли, о романо акторија Котаро Призрен, мотавна о чачутно Келипе, тај баро професионализми ани скена. А Канаде Шутрин Бреша, о романо театро и сито сават презент јуно ано искупи, респективите теја Лена Котор ано фестивали Гарав де Муја. Чачутно најсипе вашо ленге, кола керна Мајшу Карно Амаро фестивали. Пеагоре Лепарде Фестивалеско, вашо романо театро Неджип Менекше, Котаро Призрен, улавдило и ни јек плакета ваш Котар Лепе, ано 18-то едиција е фестивалески Гарав де Муја.